Acaba de llegar una nueva adquisición del sur. Aquí en el closet tiene usted toda la ropa que va a necesitar para trabajar. Se me cambia y sale a trabajar. Christy ta un secret agent. E ta un un secret agent ku ta bai infiltrá den loke ku nos ta bai investigá i pa ku e polis. Despues djesei mi ta bira nan ta hire mi pa un otro funshon kual ta esun mes mes anto mi ta invitá boso bin wak so si mi divulgá hopi ora ei. E preparashon tabata basta lihé. Angela, e direktor, a invitá mi pa pa hasi e parti aki. El a puntra mi si ta oké ku mi. Klaro, i ora mi a lesa e script etsetera, nos a nos por a divulgá, nos por a transformá e e personahenan pasobra ya tin mi tin dos tipo di personahe den e òf ya tres eigenlijk den e pelíkula. I bo mester pa mi lesa script, pa mi wak kiko mi tin ku hasi e prome biaha, di dos biaha i klaro e di tres biaha mester a tuma un par di les di wanta e armanan, kon pa dispará, tur e kosnan ei. Dus e ta bai ta e ta interesante. Mi duna mi script, tanto ora ei nos a a kuminsá kasi di biaha, e úniko kos ta ku ya mi no ta biba kinan, mi ta bai afó, anto nos mester a filma rònt di e e di mi biahenan. Anto el a tuma nos mas o menos dos luna, dos luna i mei pa tin tur kos kla filmá. Anto era despues pa nos edit etcetera. Sí. E ta prome biaha ku ta dilanti di pantaya? No, di dos. Nos a hasi un proyekto huntu kaba ku ta ta Blackout ku ta ta aña pasá. I esaki ta un tiki mas largo komo protagonista ke men e ta exciting. Wel, esaki ta un historia ku mi skirbi. Den cuatro napkin, un marduga, mi ta papiando di cinco o seis aña pasa, anto ta ta un cos cu ta ta pone nan on hold pasobra nos ta ta buscando sponsor pa haci e pelicula aki, anto esaki nos a cuminsa haci un teaser cu Arnalda, ora mi a bin busca nos a cuminsa pero dor di, si exacto ta ta e pandemia den e momento ey anto. E ta ta un poko sensurá e tipo di tópiko aki i nos no por a haña finansiamentu pa hasi e pelíkula aki. P'esei e ora nos a hasi e otro ku ta ta Blackout, ku mi a buska Arnalda tambe pa partisipá den e pelíkula ei. I di einan ora nos a kaba ful e Blackout a bin e poder di finansiamentu pa hasi e pelíkula i e ora nos a kuminsá traha riba dje. Mi ta hopi orguyoso I hopi di tur lokual ku nos a hasi, proud di tur e talentonan lokal ku nos tin kinan na Aruba, pasobra tin hopi, tin un plataforma hopi solido na Aruba i esei ta lokual ku nos kier stimulá pa sigui hasi e produkshonnan sinematográfiko. I di bèrdat mi ta hopi kontento pasobra e tempu ku nos a pone den dje a bale la pena pasobra awor aki nos a wak e resultado, e kalidat, tur lokual ku nos a pone den dje e ta reflehá den un pantaya grandi i nos tin hopi proyekto mas na kaminda ke men nos ta hopi satisfecho. Eigenlijk e pelikula aki tin un mix di tin action pasobra tin hopi pashamento di bala, tin fighting, tin sensura, tin konan ku ta pa hendenan nan a katalog'é R i pa mayores di diesocho aña tambe. Pero e tin drama, e tin tambe pasion den dje, tin pasion den dje den e programa, dramatisacion full. Y e ta mas tanto abarcando e historia di kico ta e trata cu e traficacion di e hende muher. E ta un tema hopi, digamos, niun hende kier papia di dje, e ta pasando rond di mundo y niun hende kier papia di dje. P'esey e topico aki a wordo censura hopi caminda, pero nos kier aporta un granito de arena pa asina nos por Kombatí e flagelo aki. Equipo Alfa, tenemos visita.